Becca Dwi a dwi'n byw yn Efalisaf. Fy hoff lyfr yw'r Y Fawr a'r Fach gan Sean Thomas Owen. Mae llyfr yn gasgliad o straeon bach am y fywyd yr awdur pan oedd yn ifancach yn Rhondda. Cafodd Sean lawer o damwainiau ac anturiaethau yn y cefn gwlad gyda ei ffrindiau. Mae llyfr yn ddoniol iawn a pan ddarllenais y llyfr wnes i chwerthin yn uchel. Mae darluniau hyfryd gan Sean yn y llyfr yn helpu I adrodd y straeon hefyd. Cafodd y llyfr diweddi hapus achos mae Sean wedi priodi a magu merch fach yn yr ardal.